Apapun pokok-pokok pikiran yang dapat kita simak, dapat kita petik dari mangrimba ini. Yang pertama, metamba allo atau kata pembuka. Yang kedua, pengungkapan riwayat hidup atau biografi dari almarhum. Pokok pikiran yang ketiga, tingkatan ritual adat yang sedang berlangsung. Pokok pikiran yang keempat, tongkonan dinai mangarenden. Pokok pikiran yang kelima, aturan-aturan adat sangtorayan yang tidak bisa dilanggar. Pokok pikiran yang keenam, tula atau sanksi yang akan mendatangi, yang akan dikenakan bagi pelanggar aturan-aturan adat. Pokok pikiran yang keenam, stempel atau materai dari semua yang hadir yang dinyatakan dalam bentuk mekaio. Dan pokok pikiran yang ketujuh adalah memohon berkat kepada Sang Khalik langit dan bumi. La tengkatedokki, sanglau eran kakumbaya karambauki, sanglente pelalan, iamotu metamba allo. Cek, satu, satu, satu. Hei! Totokkon. Anggenna to kita to limbong lan te rante kalua', mairi' to tasik lan te tandung massea-sea. Anggenta kita digente' taruk bulawanna lindona bulan, mimi' kandaurena kabarrean allo. Sa'buran torroan pekapuangan tungka sanganna. La kitanna tiumba dio mai padang di Ma'kale digente' basse kakanna. La kitanna tiumba lan mai padang di Sangalla' digente' basse tangngana. La kitanna tiumba lan mai tangngana te tondok, ombo' lisu lembangna, te pangleon padang di Mengkendek, bamba to tiangka'na, digente' basse adinna. La kitanna tiumba damai di paulunna salu, ombo' damai di pokaropokna minanga lambe', digente' balimbing kalua' lo'ko' tangkauranan, ditule' torroan sindo' sia torroan sambe' sia sokkong bayu. La kitanna tiumba dio mai padang kalambunan allo, lembang kabotoan kulla'. To umpentionganni papa mawa'na kalambunan allo, umpelalunanni sanni kandorena kabotoan kulla', tondok diampo lembangi padang ma'dika matasak. Anggenna to kita to tibuka tengko lan mai tangngana te tondok tang sobatakan, lan mai una'na te pangleon. Tu digente' torroan pekapuangan, ditule' to dipolindona bulan, to dipobarrena allo. Kikua tabe' tingayo boko'ta siman sa'de kanang kairinta. Angga kita digente' to dipobongana aluk, diposalekona penanda misara. To sitaranak aluk mellao langi', to sisaladan sangka' turun di Bentoen, to sitaranak sura' madatunna Puang Matua, to sisaladan lontara' makarangina to kaubanan, ia tang mengkata'ka' tang mengkaboyo', ussea tinggi kada masero pindan, unnambo' batan-batan bisara tipamabase bana, ilan lontara' makarangina to kaubanan. Torroan pastor sisola pengantar, torroan pandita sisola majelis gereja, torroan imam diponnisung torroan ustaz sia alim ulama. Hei, anggenna to kita mangka dibullo tekken to pura ditoro ta'ba. Langnganmi ke pole untorroi lolokna lamba', dokke pole unnisinguk rapekna dai-dai. Unnonganni tallang kamban, urrerung bulo sipanapi'. Kumua ke denni angin dio mai bara' tipaturan-turananni. Noka la kauranan, mengkailing la kaporasan. Kauranan oi napapa oi, katimpora-porasan oi narinding oi. Digente'ki' to sitae tokon patokona lembang, to sitetangan bose pebose rara'na pangleon, torroan to ma'parenta tungkasanganna. Randuk dao mai madoanna sae tama tangngana te tondok. Anggenna kita to mangka duka dibullo tekken to pura ditoro ta'ba to allo angina, to kulla' tapelenduk, naporannu tau kamban, nasedanni rannu bulo sipanapi', torroan Ketua DPRD Kabupaten Tana Toraja sia anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja, la kitanna tiumba damai Toraja Utara. Anggenna kita digente' to siria kaparengngesan, to sisalanan pa'tagarian sibaladan, angga kita digente' torroan to bara', pakapana kita digente' torroan to parengnge', lan te naliling tongkonan sangpulo, natariki tiku randanna esungan ganna' sibilangan, lan te naliling padang di Tampo. La tiumba'na dio mai pira-pira kaparengngesan dio mai ba'bana lembang. Anggenna kita digente' to dipobalimbing kalua', to dipoloko tangkaranan, pakapana digente' simbolong manik lokkon loe rara', torroan pekaindoran pa'gantiananna. Pakapana kita digente' kayu kalandona tondok, lamba' layukna te pangleon, lan te nalili' padang di Tampo, pakapana kita to tiumba dio mai pira-pira tuntutuan lipu sanda kasalle. Anggenna kita digente' to kalua' pa'batenganta, to masindung karangan pa'inaanta, digente' torroan to kapendidiki pa'gantiananna. Pakapana kita digente' to sitarana kapedan pito tiang, to sisaladan tamba' to lakang, iaki' digente' to dilando lalanni, to dilangka' pa'taunanni. Ke dengki' narandal saki unnangga', nabiring be'dang rammun ma'pusanga-sanga, torroan dattoro sia mantari sia suster pa'gantiananna, pakapana kita digente' tokoh kesehatan. Anggenna kita digente' karasan matoto'na te tondok, tangdang kasallena te pangleon. Pakapana kita digente' to tontong dilese bambairanna, ra'dan dikala'pa tampak pelalanna, ia tontong disedanni pa'paelean, tontong dineme kutana londong mekaosiki tanda masiang, ke dengki' sisala tindo, silenda-lenda pangngimpi, torroan lembaga adat pa'gantianan. Anggenna dikua tabe' lako nene' diponene', to dolo dipotodolo, to urrandukki te tongkonan, umpamokui te esungan, tu nanai bendan kalandona sangka' lan te ma'allo totemo, nanai tedek layukna dandan palelean lan te kulla' tapopengarassan, nanai bendan ada'na inde lalong, tu nannang sangka'na, tu naposangka'mo inde Puang. Pakapana kikua mintu' taruk bulawanna, mimi' kandaurena te tongkonan tondok tangnga. Mintu'ki' taruk bulawanna, mairi'ki' mimi' kandaurena, tontongkanni mekatabe', ra'dangkanni messiman, rokko soleng karara'ta, diong pa'kambono bulawanta. Pakapana kikua tabe' lako nene' manganna sangka' siman lako to dolo manglentenan panikuan. Tu tontongmo dipoada'-ada'na lan te lepongan tondok, ra'dan diposangka'-sangka' paleleanna lan te lipu tumbok lao padang di tampo pa'gantiananna, ia padang nalepong pindan, daenan nalili' mata kali, sia sanene' tobo' to allongina, to kulla' tape lendu' ia digente' to pada tindo, to misa' pangginti. Pakapana kipatabe' rokko te maririnna litar diong te mangapi'na tana. Diong to parande karua, diong to patulak kannan. Pakapana kikua lako nene' diponene', to dolo dipotodolo. Pakapana kikua tabe' lako kita mintu' massola nasang, angga kita tonnoko massali alang, unnisung ma'kambono sani, kikua mintu' ki kipekatabe'i lan te rante kalua', mairi' ki kipessimanni lan te tandung sea-sea. Pakapana kikua la ma'patora'kanni langngan tangngana langi', la ma'palidangkanni langngan panglisuanna Batara, pebau Puang tallu sangbua bannang, to misa' sama. Hei! Ia langkan pokomi mai. Lanyang kaluntini pokomi mai. Ammi tapadao bottau lungki. Mitulak dukai tingayo boko'ki. Talang ada'i sa'de kanang kayu rikki. Miso'goangkanni gamarangki. Angki tontong pole ma'kamara gandang, tu'tun la messa'na tandilo, lan te ada'na katongkonan, lan te sangka'na kamarintinan pakapana kikua. La tatulak tingayo boko'ki, la talada' sa'de kanang kayu rikki, la mibungkarangkan sang ruang rinding, la mibareangkan sang sese manangnga banua. Tonna siopa' kipoupa' paraya kipoparaya. Kami siayo kalamba, dao te lakkian layuk, siang bara-barana, dao te gorang diang gilo, petindoanna inde Puang, pemammaranna inde lalong kikua. Tonna siopa' kipoupa' paraya kipoparaya. Na tontong manda' kipobala kollong. Lan te ada'na mebala kollong. Ra'dan kipokulambu bamba penawa. Lan te sangka'na messiman. Pakapana kikua. La kipomabase kale. Kitontong pole manda' massola dua, bunting kami to siayo kalamba, siang bara-barana, dao te lakkian Puang, dao te gorang diang gilo. Na kukua, la tumingka berong randan di pudukku, la kakumbaya darra lengko to dilaku, lako te siayo kalambaku, dao te siang bara-barana, dao te lakkean Puang. Puang turu-turu tumamma. Lalong siossok rokre to matindo. Matindoki' lembang sura' mamma'ki' lopi bulawan inde sarigan dikara. Da mitiramban kusa'bu', da mili'pang kupokada, la kupokada rara'ki', la kusa'bu' bulawanki. Da natiramban to lammo rumambe dalangi', da nali'pang to lammo palangkana gaun kutambio santu. Kukua ambe' tu mendadianna inde lalong disanga JT Patina. Indo' to mendadianna disanga Maria Manga. Turu-turu to mamma' lan rampanan kaparo' ri to metindo lan basse situka'. Untura-tura barra' bulawan tasak tama sauan sugarru. Untung kakinande nane tangkarauan tama tandasan sikore-kore. Membua rampanan kapa' dio batang dikalena menta'bi basse situka' dio tondon to batangna. Dadimi anakna tampa gayang, kombongmi bingsuna kondo tarapang. Dadimi Bu Haria Manga, Malute Tasa'bu sia nene'na Ambo. Dadimi Mangnga Patila sarjana hukum, master hukum, Malute Tasa'bu sarjana ekonomi, iamote to mate. Dadimi Giling Mangnga Patila ba'tu sia nene'na Lio. Dadimi Perdi Mangnga Patila, S.Sos., almarhum. Dadimi Veronica Mangnga Patila ba'tu sia mama'na Dinda. Dadimi Sili Mangnga Patila. Sampean rara tunnu dipapore tampa. Bulawan pangidenanna, rara elo-eloranna, masak ilu-iluanna. To dipambatuan datte, dikombongan pare pulu', dipamakkoan bumbungan. Ia nakande indo'na nain tamendadianna. Nakapualan di tambuk, kasallelan di bannean. Randukmi disampean dodo nasembe gundai tama. Tonna lambi'mi pa'taunanna, ganna' kasura bulanna. Anna mema'tura langi' kumanassa kara Batara. Anna lao dio mai nate'de' sambali' mai. Nadoloan burakena naturu' panglalananna, nadoloan kalimbuang naturu' mata uai. Marempa-rempa dadinna, maga'bung katibussananna. Ditambai to minaa diong li'pan delo lila untemangsan bisaranna. Anna lao dio mai nate'de' sambali' mai, anna bali datu bongso, anna tandung kaloloan. Anna membassarri sali rokko papan longi-longi dio dali bulawan. Dibesso kami lubilla dialan mataran dua. Anna digatai lolona, dialai rambu rara'na, na dipori bulunna induk, disalempang karamani, didi'di' riti bulawan. Dikalili tangngana litak, disasak mila tana padang. Dio te tu kumariranna sikandappi to lentongna rampe kadellekanna tongkona. Anna dilamma lolona, dilamunnen taoninna. Matiramban tu to kengko, li'pang tu ke kaya-kaya, ta'bammi tu ke bali'bi, dipantananni lolona, dilamunni taoninna. To senga-senga dadinna, laen kombong garaganna. To dadi lammai bulan kombong lan matari allo. Dao allo sambara'na, bintoen sanggaraganna, bulan samba'na-ba'nana. To nalolloan bintoen, nataranak ra'tuk langi', nadendean bunga lala. Ditambaimi bande bata, dikuammi rangga inawa. La nalolloan limbongna, la nataranak saruranna, inang busso bulawanna. Anak pare-pare nangka mimi passasaran tulu. Mekutana manukmi to mantaranakna, mekausikmi to ma'dende-dendena. Dadi monde anak muane. Apa denmoraka passanga indo' la naposanga? Denmoraka pa'gantian ambe' la napopa'gantian? Mebali indo' to mendadianna kumua, nalambi' piattunna, nadetepi kulla' kasilolokanna, penaurangi kada turu'. Nadi mempasanga indo' passanga ambe'. Sangai bangpi Laso' dolo. Tadi den disanga ma'den pissan. Disangami Laso'. Kasallei kale-kale lobo' iti kara-kara. Kasalle nairi' angin lobo' nasimbo darinding. Napassakke Puang Matua, nara'pak-ra'pak ito tumampan. Dikai'mi dao tangngana sondong, dipalesso samayana dao tiku tambena manangga banua. Naulang kada situru' nakadendemi sabunganna, dibennomi sanga ma'penduan, disangami Rante. Kutole sanga ma'penduan, disanga Rante. Nalambi' sala uleranna dete. Sa'leng tepe lalan, tuntun tama aluk masero pindan, tibantuk tama sangka' baba sebanawa, aluk turun di kasuaganna, umpolalan aluk kasaranian. Ke sondaomi passanga indo', ke gantiomi pa'gantianan ambe', dibennomi sanga ma'pentallung, disangami Mangnga Rante Patila. Kutolepa diben sanga ma'pentallung disanga Mangnga Rante Patila. Anna tarompo' kalena, memongan katongananna, kombong anak muane, maelo tampa rapa'na, maindan pantarisanna, ten to diarru' tondon to batangna, sumalongmi lan tangngana pasa', lumilingmi lan lembang tau buda, sumalongmi lako tutunna lalan, lako to ma'pallawanganna, untiro lindomi simbolong manik, ummantape rupami lokkon loe rara', la nasang samaran, la nasang todingan, disanga Nuraini Rada S.Pd. Kutolepa disanga Nuraini Rada S.Pd. Bu'tumi kamoraian, bu'tumi kasikamaliran, bulu mata sialamo, pentiro sikadae'mo. Apa torro to masipa' lako rapu tallangna, torro to masipa' lako to mendadianna, pada sule bangun banuanna, pada balik tadon loaka'na, kumua tang ma'din sitimba malassu lan tangngana pasa', tang melo sisiok makula' lako tutunna lalan, tapada sule tongkonanta, tapada balik banua nene'ta, taparampoi lako indo' to mendadianta, ambe' to kumombongta, rapu tallangta. Ko digaragami sangke'deran, ditampami sangtiangkaran, dipaorongmi rampanan kapa', dipakuleami basse situka', rokko dipelisunna pala' tang disole' sambu', dio dipebombongna taruno tang ditumpuluang. Turu-turu to mammala rampanan kapa', rori to matindo lan basse situka'. Untua barra bulawan tasak tama sauan sibarrung, untongka kinande nane' tangkarauan tama tandasan sikore-kore. Membua rampanan kapa' dio batang dikalena. Menta'bi basse situka' dio tondon to batangna. Dadi anakna tampa gayang, kombong bingsu nakondo tarapa. Dadimi Andrian Rada Mangnga sarjana hukum. Dadimi Riki Ignatius Mangnga sarjana teknik. Dadimi Winardi Patila A.Md. Dadimi Asri Maya Sari Patila sarjana farmasi apoteker. A'pa' anak nadadian. Kamalutean lan tondok Toraya, mabomba luluangan lan lepongan bulan. Tonna dikatanannimo sanda rangkana, tonna dibagimo to pantan tarunona. Ke sondaomi passanga indo' dio batang dikalena. Ke gantiomi pa'gantianan ambe' dio tondon to batangna. Dibennomi sanga ma'penna'pa', disanga Siambe'na Rian. Sanga ma'penna'pan Siambe'na Rian. Ia tarompo' kalena. Ia memongan katongananna. Tiro ia ganna londong, pasiruanna muane. Inang taranggana tondok, pangpalayuk napangleon, membaliang dondan kila', menggirik tiku batara. Langnganmi dituro ta'ba dio mai torro to buda, langnganmi didullu tekken dio mai tau kamban. Unno'koi isungan makaraeng, unno'koi kadera bulawan lan tondok Toraya, anggota DPRD Tana Toraja, kurang lebih a'pa' periode. dipatumba, tenrika la diapari. Masarru' lilana kila', mendellokna lepa-lepa. Soyang sumanga'ta massola nasang, li'pang parayanta angga mairi', ke takilalai denni, ke tapalan ara' oi. Tang narandan rasaki unnangga', tang nabiring dikka' rambun ma'posanga-sanga, tang tarangi tu sarrona, tang tarangi pekaindo'na, ta'kala to rampo karebanna tapekarente tialling, kumua tina bamba kollongna, ronta' perendeng kandaurena, susi to nasiok langkan lan mai tangngata pa'rapuan, ten to nasimpayo manuk-manuk lan mai alla'na to ma'kaponan ao', lalan to dikka' nasarroi, patatta napekaindoi. Tang inan tatula tongan tang ba'teng tala kumua Puang ma'kada misa', ma'pau tang sala-sala. Mendo bulang kamatean kakoyan katuoan sunga' mesua tu mannumba tingumpanata rio-rio. Sanda tumangi' banua nene'na, pantan si'dan tondok to dolona, retteng du'sen tongkonanna, male natampete lalong, nabokoi inde Puang. Dipaturu-turu to mamma'mi lan tangngana sondong, dipapro're to metindo lan tiku tambenna manangnga banua lan bangun banuanna lan padang di Ke'pe'. Dipopennulu kalambunan, dipopenta'du kadellekan allo, disanga to naria balla malassu, digente' torro to makula'. Unggaragami kada misa', untampami ki sangtiangkaran dia diberu susuk inde te tangngana tondok, inde te lili'na kale pangalewe. Unggaraga kada misa', ungkombong angga to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao'. Kumua, bua'raka talampa dua bangngi banua. Dilando lalannimi tedong ma'bulu ada' lako randanna langi' tama tangngana pasa'. Dilingkata pa'taunannami karambau ma'songgo bisara lako palelean uran. Disukarammi barra' maisona sola to kinallo lalanna. Mekutana basse malepong kumua, koe pia indo' to balu, pia biu sile to barra'na. Umbara bayu la dipobayu, umbara dodo la dipododo. Mebali anakna dadian indo' to balu sola sile to barra'na kumua, la langngan kangkami kalandona sangka', la rekke kangkami layukna dandan palelean. La umpentiongan kangkami tombi saratu', la umpellalundunni kami kanni kami tangngaran dua riu. La tutung kangkami tama aluk rapasan. La kutole kupamasiang sambu. Lenteranna patiran sangka', iamotu aluk rapasan. Apa malingki mani to sae allo, mekutanaki mani to ratu masiang, kumua ba'tu tang binto to Ke'pe' ra ia langngan kalandona sangka', ba'tu tang tongkong kayu kepakara langngan layukna dandan palelean. Umbara banua nene'na, umbara tongkonan to dolona nanai mangarenden. Iamo te la kupamasiang sambu. Iamo te la kupamabuso salempang kukua, inde kalandona sangka', inde layukna dandan palelean, inde alukna rapasan narenden. Inde tongkonan anak patalo tondok tangnga. Narenden inde tongkonan anak patalo tondok tangnga. Na ia dukapa ia parengnge' inde te tongkonan tonna posoepa soena. Namudapa to tu banua nene'na, makambangpa tongkonan to dolona nanai urrendenni tu kalandona sangka'. Narenden pala mai tongkonan. Narenden lan mai tongkonan layuk Kaero, narenden tongkonan Rante Tampo, narenden tongkonan Garampa' Tengan, narenden tongkonan Pangrapa' Sillanan, tongkonan To' Duajen Gandang Batu, tongkonan Tarongko, tongkonan Banua Lando Makale, tongkonan Bulo Tondon Makale, tongkonan Buasan, tongkonan Marintang, tongkonan Pollo Tondok Tami, tongkonan Buntu Batualu, tongkonan Tanete Batualu, tongkonan Karatuan Maindo, tongkonan To' Bua Maindo. Na budapa to, tang dilambi' diborong-boronganni, tang diumbu' ditandung-tandunganni. La kupasule wai rannanni pudukku, la kupabaliki bura-buramo. Inde lengko dililaku, apa kukua denpa kutoeran sanda malambi'. Tonna dibagimo sanda rangka'na anakna dadian, denmi ampona, ke sonda passanga indo', ke ganti pa'gantianan ambe', dibessanga ma'pellingma, disanga nene'na Laso' Kirannu. Kitole pasanga ma'pellimanna, disanga nene'na Laso' Kirannu. Kada disedan sarong, disara ditoke' tambane baka. La kupamatua langi', la kupamatua tana, kukua, ma'pempissanna. Dako' mani ke dako' umba ke umba nalambi' attunna nadirundunan ada'na to mangala tedong sangka'na to mangkambi' karambau, nadipasilaga tedong ma'bubu ada' karambau ma'songgo bisara, la mainga'ki' la mareaki' la matangkingki', langkatangkinniki' tondon to batangta. Dengki' mani nalese lentekna tedong. Dengki' mani nabokong karaya gariginna karambau. Talan tokeki' sarro budanta lako to ma'rapu tallang. Talan sedanki' rammun kaianganta lako to sangkaponan ao'. La digenteki' kita to sanggang nalese tedong. Koe ma'penduanna kada disedan sarong kumua, dengki' mani ma'inawa tang kaluangan lendu' tama te ada' dirundunan bulo ditete malawangan. Anna la rampo sangtinti serre lampung sumalong bongi nasae sangtanda singgallung sumapudanna ri lambe'. La unnala tang daka'na la umpemammi' tang todo ma'apu'na, ba'tu den mani to la rampo boko, den mani to la sae meloko. Ma'pentallunna kada disedan sarong. Kita torro tolino mairi' mentau mata. Bati' to malingki' turunan to maliluki' taruk to leagaki'. Malingki' mani sanglengkoi lalan, maliluki' mani sangmata kalambanan, tatorro kata'dean, ma'rupa doi', ma'rupa bulawan, ma'rupa HP, ma'rupa pa'barang-barangan senga'. Ke dengki' untammui, ke dengki' urrompai tu apa ta'de iato, la tabampa inang maruru, la takangkanan panglolangan ma'kalelendong, tatorro sipasulean. Nasayu batal Puang Matua, nabillani nato dolota, umpokinallo parurunta lako bangun banuanta, natumangi-mangi tu budanna dio lu to banuammi. Koe, ma'penna'pa'na kada disedan sarong. Den mani bundang ma'nana lan tangngana tondok. La diona mai ba'bana lembang, tala mipatesseng te ada' dirundunan bulo. Den mani api mangngaulan to soyok lalan tangngana tondok, la diona mai ba'bana lembang, pambainna ta'sia. Tang la mipadukku, tang la mipopa'laka-laka, inde te palelean ditete malawang. Koe, ma'pennimanna kada disedan sarong. Den mani to tama solo', to tama tuka'. Narampo tu makillabo tu tumekken doke, sipassa sudini tampa ito'na. Nala rampo ripalutu tombang, nala sae ripaossa bala tana. Namarutta darra muara dirundunan bulo, namarusu kaloko masangka ditete malawangan. Koe, ma'pennananna kada disedan sarong. Nalambi mani attunna, nadete mani kulla kasilallakanna, nadipogau' tu pekaalukan, nadipanata tu diona ibadah, la takasiri datu, la takatangka ampu lembang, tae' tala mareko rembasan, tae' tala mendedek-dedek, ke marassanki' ma'ibadah. Inde poleanna. Te dengki' la untengkai kalo'i te kada disedan sarong, kikua. La dipamamma' diong kamammaranna to tang mekaluk, la dipamatinjo diong kapetitondoanna to tang mekasangka'. La dariako kombongan ada' pa'tagarian sibalayan, lan te lili'na tongkonan sangpulo, lan padang di Tampo, lan padang di Mengkendek, lan tallu lembangna, la napatannaiko hukum adat, edengko la palutu tombang. Sitarru'na kumua, la dipalidan lako nene' manganna sangka'. La langngan kalandona sangka' bombona nene' diponene' deatanna to dolo dipotodolo. La unnimbai dolo bolo, la umporai pote dipamalotong. Na tang manda' bala kollongna, tang binting kulambu bamba perawanna, ke den to la sae boko, ke den to la sae meloko. Sitarru'na, la taingaran, la takilalai. Ke dengki lan tengkai kalo'i te kada tisedan sarong kikua. Koe, ke maleko rekke ulunna salu. La nalambi'ko disanga kumua ba'ta sangullele. Ke maleko sauengko bulawanna padang. La nadete'ko pisoko tang gana-gana. Ke maleko lako kadellekan allo, la nalambi'ko lillinan parra. Ke maleko rokko katampuranna masiang, la nadete'ko penduan bongi pentallun malillin, mutorro lan te tangngana tondok, mudipapu'pu' anak papa, tang mellantok, tang memmimi. Na matua induk, na banu karurungan. Kada disedan sarong bisara ditoke' tambane baka. La langngan tatanda tasikki, sileleki la mekayyo dako' kikua. Koe rekke ulunna salu tandung siulunna langi'. Sau engko bulawanna padang lipu saroena sanda kasalle. Miragi raka sola nasang sileleko pibekayyo. Te lako kadellekan allo, katampuranna masiang. Pissa pasileleko bibekayyo. Koe to tongkonan sangpulo, to Tampo, to Mengkendek, to tallu lembangna, lili'na Sang Toraja. Pissa pasileleko bekayyo. Yo, susimo to tu mangarimba. Oke. Cek. Abu satu. Cek, satu. Cek, satu, cek, satu. Ya, ya. Salam. Ya, tabe'. Lako kita mintu' massola nasang tu la unnala katanan lan te rante kalua', lan te tandung massea-sea. Kumua mangkamiki' mebala kollong, mangkamiki' mangrimba, mangkamiki' mebasse kale lan te rante kalua', lan te tandung massea-sea. O tabe' tu kita dipatageran passanan lan te rarukna pandadi bolong. Tu la umpana'ta' te mai mintu' sara' katongkonan. Tapantan ungkara'paimi massola nasang belanna den te karaccis rombongan. Tu la dipokadan dete, na iatu kitanna tu bisanna pa tama rombongan. Cek satu. Mohon informasi kepada pengemudi mobil atau sopir dengan nomor polisi DD 1571 DK. DD 1571 DK. Mohon dipindah parkirkan karena menghalangi kendaraan lain yang mau keluar. Terima kasih. Ya, tabe', taperangi sangrara'ta pa'gantian mala'bi'ta tu kita la mengkara'pa' tama te rante kalua' ma'tete lan te lantang karampoan bo'yo. Tabe', taperangi sangrara'ta, iamotu sangasiturusanna Nenek Riel liong mai Ke'pe', sangasiturusanna Papa Tato Ballang-Ballang kilometer 10, sangasiturusanna Papana Agung Sillanan, sangasiturusanna Ne Argan Makale, tabe' dake ke sala sa'bu te sangrara'ta, tabe' tarampo tapakaloli daki. Kupatarru' sangasiturusanna Papa Nanda Rante Dollok, sangasiturusanna Nenek Kendek Ke'pe', sangasiturusanna keluarga almarhum Ambe' Sa'deng To' Pasa' Tangti, sangasiturusanna Papa Maksi Tangti Mengkendek, sangasiturusanna Papa Gusti kilometer 8 Ke'pe', sangasiturusanna keluarga almarhum LS Parinding Makassar, sangasiturusanna keluarga Nenek Sandi Botang Makale, sangasiturusanna Ne Umi Parigi, sangasiturusanna keluarga almarhum Ne Roni Parigi, sangasiturusanna Papa Serli Rante Dollok, sangasiturusanna Papa Apsa ba'tu nene'na Else Panglion, sangasiturusanna Gereja Toraja Jemaat Pa'tengko, lo' mai Pa'tengko, sangasiturusanna keluarga almarhum Christian Manga ba'tu Nenek Nona Sakku, kutole ba'tu nene'na Sakku Rante Dollok, sangasiturusanna Nenek Laso Teo Rante Dollok, sangasiturusanna keluarga almarhum Nenek Narsi Rante Dollok, sangasiturusanna Nenek Agung ba'tu Papa'na Tato Rante Dollok, sangasiturusanna keluarga Papa Tasik Rante Dollok, sangasiturusanna Nenek Karin Buntu Tampo, sangasiturusanna Nenek Eser Rante Dollok, sangasiturusanna Herianto Tandungan SH MA Jayapura, sangasiturusanna Hendrik Tandungan SH Palu, sangasiturusanna Hendrik Tandungan SH Palu, sangasiturusanna Sriani Tandungan SE Ambon, sangasiturusanna Yoni Tandungan Ruteng Manggarai, Sangsiterusanna Alfiona Angela, Rante Lembang, Jawa Tengah. Sangsiterusanna Nenek Kala, Makale. Sangsiterusanna Insinyur Antonius Simanjuntak, MT, Ambon. Sangsiterusanna Nenek Angel ba'tu Indo' Pula, Rano Batu Papan. Sangsiterusanna Mama Jeris Dada. Sitaru'na, sangsiterusanna Nenek Agung ba'tu Papa Natato, Rante Dollok. Sangsiterusanna Mama Nori, Batu Papan, Makale. Sangsiterusanna Mama Priska, Makale. Sangsiterusanna Papa Matsi, Tangti, Lampo Litak. Sangsiterusanna Papa Gilpi, Mila Pangrorean. Sangsiterusanna keluarga Nenek Liu, Tengan Kalimbubu. Sangsiterusanna Mama Sumbung, Palembang. Sangsiterusanna Mama Rizal, Wamena, Papua. Sangsiterusanna keluarga almarhum Papa Peri, Tengan Kandeapi. Sangsiterusanna Papa Rangga, Tengan Kandeapi. Sangsiterusanna Insinyur Matius Lantang, Makassar. Sangsiterusanna Papa Anto, Mebali, Sillanan. Sangsiterusanna Nenek Sarto, Mamullu, Makale. Sangsiterusanna Papa Gonsa, Samarinda. Sangsiterusanna Papa Erwin, Tampo, Guali. Sangsiterusanna keluarga almarhum Puang Massaung Batara Randa, Sinuang, Tengan. Sangsiterusanna Papa Pito, Tokpasa, Tampo. Sangsiterusanna Papa Pito, Tokpasa, Tampo. Sangsiterusanna Papa Gonsa, Samarinda. Sangsiterusanna Papa Gonsa, Samarinda. Sangsiterusanna Nenek Bandaso, Tondok Bangla. Sangsiterusanna keluarga Mama Sora, Tengan Kanaan. Sangsiterusanna Parengnge Guali, Guali. Sangsiterusanna Papa Justin, Balalonno. Sangsiterusanna Nenek Erwin, Guali, Tampo. Sangsiterusanna Mama Albert, Guali, Tampo. Sangsiterusanna Yan, Guali, Tampo. Sangsiterusanna keluarga Nenek Abi, Tok Batu. Sangsiterusanna Nenek Egi, Batuwalu. Sangsiterusanna Nenek Dean, turunan Sangalla. Sangsiterusanna Papa Pista, Mebali. Sangsiterusanna Yola, Rante Padang, Tengan Kalimbubu. Sangsiterusanna Nenek Mira, Kepe. Sangsiterusanna keluarga almarhumah Masak, Paccarakan, Lu. Sangsiterusanna Nenek Asri, Ballang-Ballang, kilometer 10. Sangsiterusanna Mama Ima, Makale sia Sangalla. Sitarru'na, rombonganna ba'tu sangsiterusanna Nene'na Charles, Tongkonan Rante Tampo. Sitarru'na, sangsiterusanna Papa Ikram, sangsiterusanna Papa Kristianto, sangsiterusanna Papa Doni, sangsiterusanna Papa Eliaser, na sangsiterusanna Ibu Elis. Jadi iamoto tu la mengkara'pa tama te rante kalua', tama te tandung. massea-sea, la ma'tete lantang karampoan bo'yo'. Mohon perhatian ba'tu informasi lako pengemudi mobil ba'tu sopir DD 1816 XBK, mohon dipindah parkirkan. Mohon perhatian, terima kasih. Dan untuk tertibnya penerimaan tamu, marassan dibasa tu rombongan Todako, tu la tamanna, tu marussisso. Tama protokol sambut tu rombongan, ma'tan duka tu issong. Nantar protokol tarru' tama karampoan. Upu' mentama to upu' duka protokol, tama to ma'papangan. Nadoloan pa'marakka tu to ma'papangan. Undi dio boko'na to ma'papangan, to ma'badong to. To ma'badong, la undi komi dio boko'na to ma'papangan, termasuk masiang allo. Na sitarru'na lako to, to ma'pairu' tama. Baik, la susi to lako kita massola nasang. Pakotabe' siulu'ki tu marinting tabe'. Lassu-lassui marinting mokomi. Oke, badong. Tumbai. Data biasa. Hah? Ini loh. Marassan to sadia duka tu seksi ma'pasinaga tedong na aturi. Oh, ta'pa mangka piki do mai balaka andako di kuarina passadia. Iyo, ambai la susimo to lako kita massola nasang. Karampoanna te mai mintu' pa'rapuan rampo tumangi' sola to tumangi'. Dio mai pia biung indo' to balu sile to barra'na, kita mintu' to ma'rapu tallang, dikua ditimang bulo lollong massola nasang, dirande pala' ma'ao' tangkelesoan angga mairi'. Belanna pa'inawan kalua'ta kalena, kumua manda'miki' sipakatana ba'tang te mai rara buku te mai to tapatu, dadi tabe'ki tole kitodingi marorrongi te mai tanda bu'tunta komba tinaranta. Iamotu keluarga almarhum Puang Massaung Batara Randa. Keluarga almarhum Puang Massaung Batara Randa, Sinuang Tengan, rampo ma'tangkean suru', lu lakoki' alang, sitarru' damoro'anna 1 lako 10, sia Nene' Laso Teo, nene'na Laso Teo, dio mai Rante Dollok, rampo ma'tangkean suru', lu lakoki' alang, sia Nene' Eser, nene'na Eser, Rante Dollok, mempatu lako nene'na Rigel, lu lakoki' alang, nene'na Charles, nene'na Charles, Tongkonan Rante Tampo, rampo ma'tangkean suru', lu lako alang, Nene' Riel, Nene' Riel dio mai Ke'pe', mempatu lako indo' to balu, lu lako 21 lako 24, Nene' Karim, sia Nene' Karim, Buntu Tampo, mempatu lako sia Nene' Rigel, lu lako 67 sae lako 78, Nene' Argan, Nene' Argan Makale, rampo ma'tangkean suru', lu lako 6 sae lako 10, Nene' Kala, Nene' Kala Makale, mempatu lako Mama Kila, lu lakoki' inanna sia mama'na Kila. Haryanto Tandungan S.H., M.H., Haryanto Tandungan S.H., M.H., Jayapura, mempatu lako mama'na Kila, lu lako lantangna mama'na Kila. Keluarga almarhum Nene' Narsi, keluarga almarhum Nene' Narsi Rante Dollok, mempatu lako nene'na Rigel, lu lakoki' 66 7 sae lako 78, papana Agung, sia papana Agung lan mai Sillanan, mempatu lako sia Nene' Ambun Makale, lu lako 25 sae lako 30, Nene' Kendek, Nene' Kendek dio mai Ke'pe', mempatu lako indo' to balu, lu lako 20 sae lako 24, keluarga almarhum Ambe' Sa'beng. Keluarga almarhum Ambe' Sa'beng, to Pasa' Tangting, rampo metua lu lako 55 sae lako 63. Keluarga almarhum L.S. Parinding. Keluarga almarhum L.S. Parinding, Makassar, mempatu lako indo' to balu, lu lako 20 sae lako 24. Keluarga Ne' Sandi, keluarga Nene' Sandi, dio mai Botang Makale, mempatu lako Sandi sola adinna, lu lako 35, Nene' Uni, Nene' Uni Parigi, mempatu lako mama'na Dinda, lu lako 67 sae lako 78, keluarga almarhum Ne' Roni, keluarga almarhum Nene' Roni Parigi, mempatu lako mama'na Dinda, lu lako 67 sae lako 78, Papa Apsa, Papa Apsa ba'tu Nene' Else, Panglion, mempatu lako sia nene'na Rigel, lu lako 25 sae lako 30. Keluarga besar Gereja Toraja Jemaat Pa'tengko. Keluarga besar Gereja Toraja Jemaat Pa'tengko, dio mai Pa'tengko, mempatu lako mama'na Kila, lu lako 11 sae lako 11. Keluarga almarhum Christian Manga ba'tu Nene' Nona Sakku, Rante Dollok, rampo ma'tangkean suru', lu lako 6 sae lako 10, sia Mama Ima, mama'na Ima, dio mai Makale ba'tu lan mai Bassang Sangalla', mempatu lako mama'na Rigel, lu lako 25 sae lako 30, Parenge Gualu, Parenge Gualu, Gualu rampo ma'tangkean suru', lu lakoki' alang, sitarru'na Nene' Agung, sia nene'na Agung ba'tu Papa Tato, Rante Dollok, mempatu lako nene'na Rigel, lu lako 67 sae lako 78, Nene' Agung, Nene' Agung ba'tu Papa Tato, Rante Dollok, mempatu lako mama'na Rigel, lu lako sia Papa'na Gonsa. Papa'na Gonsa Samarinda. Rampo metua, Luratoki, Alo, sia aluna, Papa Gonsa, Papa'na Gonsa Samarinda, Lempang Luratoki, Alo, sia Papa Tito, Papa'na Tito, Topasa, Tampo, Lempang Luratoki, Luratoki, Alo, Papa Tito, Papa'na Tito, Topasa, Tampo, mempatu lako nene'na Rigel, lu lakoki Alang, sia Mama Sumbung, Mama Sumbung Palembang, mempatu lako Mamana Kila, lu lako Mamana Kila, Nene Sarto, Nene Sarto Mamulu Makale, mempatu lako Papa Kila, lu lako 11 sala 11, sia Nene Pandaso, Nene Pandaso, Tondok Baka. Kitole. Tabe'. Nene' Bandoro. Nene' Bandoro, Tondok Bangla. Mempatu lako nene'na Rigel. Lu lako 67 sala 78. Nene' Erwin. Nene' Erwin Guangi Tappo. Mempatu lako Mamana Kira. Lu lako 11 sala 19. Keluarga Nene' Abi. Keluarga nene'na Abi, To Batu, mempatu lako Mamana Rigel, lu lako 25 sala 20, Nene' Egi, nene'na Egi, Batu Alu, mempatu lako Mamana Rigel, lu lakoki Alang, sitaluna Nene' Dea, Nene' Dea, turunan Sala, mempatu lako Mamana Rigel, lu lako 25 sala 20, Nene' Mira, Nene' Mira, dio mai Kete, mempatu lako Nene' Tobalu, lu lako 20 sala 24, Nene' Asri, Nene' Asri, Balla-Balla, Kilo 10, mempatu lako Indo' Tobalu, lu lako 20 sala 24, Yola Rantepala, Yola Rantepala, Padang, Tengan, Kalimbubu, mempatu lako Maya, lu lako 20 sala 24, Papa Pista, Papa Pista do mai Mebali, mempatu lako Mama Dinda, lu lako 67 sala 78, keluarga Mama Sora, keluarga Mamana Sora, Tengan, Kanan, mempatu lako Papa Kira, lu lako 11 sala 19, Papa Gonsa, Papa'na Gonsa Samarinda, mempatu lako Indo' Tobalu, lu lako 20 sala 24, Papa Justin, Papa'na Justin, Balanglonno. Mempatu lako Mamana Kiran, lu lako 11 sala 19, Papa Erwin, Papa'na Erwin, Tampo Guali, mempatu lako Papa'na Kiran, lu lako lantangna Papa'na Kiran, 11 sala 19, Insinyur Matius Nantang, Insinyur Matius Nantang Makassar, mempatu lako Mamana Kiran, lu lako 11 sala 19, Papa Anto, Papa'na Anto, Lebani Siganan, mempatu lako Mamana Kiran, lu lako 11 sala 19, Mama Rizal, Mamana Rizal, Wamena Papua, mempatu lako Indo' Tobalu, lu lako 20 sala 24, keluarga almarhum Papa Teri, keluarga almarhum Papa Teri, Tengan Kandiaki, mempatu lako mintu' anak to mate, lu lako 20 sala 24, Papa Rangga, sia Papa'na Rangga, Tengan Kandiaki, mempatu lako mintu' anak to mate, lu lako 20 sala 24, Papa Gilpi, Papa'na Gilpi, Mila Pangarorean, mempatu lako Mama Dinda, lu lako 67, 78, Papa Maksi, Papa'na Maksi, Tangki, Lampo Dedak, mempatu lako Mama Kila, lu lako lantangna Mamana Kila, sia Nene' Angel, nene'na Angel, Batu Indo' Pulo, Indo' Pula, Rano Batu Papan, mempatu lako Mama Kila, lu lako lantangna sia Mamana Kila, Insinyur Antonius Simanjuntak MT, Insinyur Antonius Simanjuntak MT, Ambon, mempatu lako Mamana Kila, lu lako lantangna Mamana Kila, Alfiana Anggita Rantelembang, Alfiona Anggita Rantelembang, Jawa Tengah, mempatu lako Maya, lu lako 67 sala 78, sitaruna Yoni Tandungan, Yoni Tandungan, Ruteng Manggarai, mempatu lako Mama Kila, lu lako lantangna Mamana Kila, Sriani Tandungan SE, Sriani Tandungan SE, Ambon, mempatu lako Mamana Kila, lu lako lantangna Mamana Kila, Hendrik Tandungan sarjana hukum, Hendrik Tandungan sarjana hukum, Palu, mempatu lako Papa'na Patrick, lu lako 67, 78, Hendrik Tandungan sarjana hukum, Palu, mempatu lako Mamana Kila, lu lako lantangna Mamana Kila, keluarga Papa Tasik. Keluarga Papa Tasik, Rantelolo, Rampo Mapakassolo, lu lako 6 sala 10, Papa Serli, Papa'na Serli, Rantelolo, mempatu lako Rian, lu lako 20 sala 24, Papa Tato, Papa Tato, Ballang-Ballang, Kilo 10, lu lako Indo', mempatu lako Indo' Tobalu, lu lako 20 sala 24, Papa Nanda, Papa Nanda, Rantelolo, Rampo Mapakassolo, lu lako 6 sala 10, Mama Albert, Mamana Albert Buali Tampo, mempatu lako Mama Kiran, lako lantana sia Mamana Kiran, 11 sae lako 19, Ian Buali Tampo, mempatu lako Mamana Kiran, lako 11 sae lako 19, keluarga almarhum Masak, keluarga almarhum Masak, Paccarakang Lu, mempatu lako Indo' Tobalu, lu lako 20 sae lako 24. Sitaruna. Sitaruna Papa Ikra. Papa Ikra, Papa Kristianto, Papa Kristianto, Papa Doni, Papa Doni, Papa Eliezer, Papa Eliezer, Ibu Elis, Ibu Elis, mintu'na te rombongan, lu io mai Kalimantan Tengah, na mintu'na duka to mempatu nasang lako Papa Mora. Jadi iato lima rombongan to io mai Jawa Tengah mempatu nasang lako papa'na.